Já, velkomin á Frelsi TV. Nú ég með sjóðhætar samsæriskenningar sem eru bara að gerast núna í beinni útsendingu nánast. Og ég ætla að tengja nokkra punkta í þessu svo kallaða Vodafone máli. Það vissu allir að klukkan 4 ætlaði Framsóknarflokkurinn ásamt Sjálfstæðisflokknum að kynna leiðréttingar fyrir heimilin í landinu. Og þetta svona stóra kosningaloforð sem átti að afhendast í dag. Og ég tók eftir því að á DFF var þetta forsíðufréttin klukkan 16:51 og ég var nú svona að fara út allt á vefnum og reyna að finna í sambandi við þessar nýju kynningu á þessum pakka, þessum jólapakka, við viljum kalla það, þessum lausnapakka fyrir heimilin í landinu, og þá byrjaði þetta að poppa upp. Þurfum að fara á fund núna í LIU, Gunnar Bragi sendi Vigdísi Hauksdóttir og allt bla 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 sem tengist Framsóknarflokknum. Hvort sem það nú réttið ekki eða hvernig það bara annað mál. Þetta náttúrulega persónuleg textaskeiti sem menn að senda fram og tilbaka. Og og það vissu náttúrulega allir að þetta stæði til, þessi fundur stæði til, og ég hef verið að reyna að komast inn á heimasíðu Vodafone í svolítinn tíma. Ég pröfa að refressa aftur núna, sjá hvort að ég komist inn, en eina sem ég gat fundið tenging, að því ég kemst ekki inn á Vodafone, þá vantar mig upplýsingar þar. Og við höfum tekið eftir því að það hefur verið tekið út nöfn á ákveðnum stöðum í fréttum, þannig að ég finn það ekki heldur. Þetta greinilega heitt mál sem í gangi bara hér og nú. Og byrju nú við, Vodafone, já, það sem ég var að leita. Og mín kenning að þetta sé pólitískt hryðjuverk. Þetta sé að þessi leki hafi verið hannaður í pólitískum tilgangi. Ég trúi því ekki að einhver hettuklæddur strákur í útlöndum hafi haft hagsmuni að því akkurat að birta þessa í textaskilaboð, ekki einhver önnur textaskilaboð. Og hér the smoking gun, eða sem sagt, fyrrverandi aðstæðumaður ráðherra, Hrannar Arnarsson. Hann Director of Public Relations and Product Development at Vodafone. Og þannig að þetta greinilega hefur ákveðin pólitískan tilgang. Þessi frétt, þetta getur ekki verið tilviljun. Það þarf enginn að segja með það. Að það sé bara verið að velta sér upp úr þessum tölvupóstum á akkurat þessum tímapunkti. Svo skilst mér líka, það reyndar í óstaðfestum fréttum og spaslið í þessari þessari kenningu hjá mér. Þetta nú ekkert, eins og ég segi, þetta allt saman kenningar. Og þið munið líka á vísir.is, munið eftir auglýsingunni sem birtist alltaf. Ég fór að taka eftir henni líka. Og byrju nú við, hvernig fæ ég hann fram? Sjáum við til. Þannig að þetta, já, sjáum við þessa mynd munið eftir þessu hér.
Þetta birtist líka sem auglýsing undanfarna daga frá þessu 365 og þetta þá væntanlega það sem ég myndi kalla rauðaliðið. Þetta rauðklædda mafían. Ef þið horfið á vídeo mín hérna fyrir neðan, þá eru flestir stjórnmálaflokkar haga sér eins og mafíur. Og með reyndar náttúrulega inn í þeim mikið og margt af góðu fólki. En það greinilega, þetta undirbúið. Þetta of mikið af tilviljun til þess að þetta geti staðist. Og mér skilst að lífeyrissjóðirnir hafi lagt gríðarlega mikið af peningum inn í Vodafone. Og og það séu gríðarlega miklir hagsmunir, peningalegir hagsmunir lífeyrissjóðana inn í Vodafone. Þeir eru búin að kaupa mikið af hlutabréfum þar, þannig að núna verið að taka snúning á lífeyrissjóðunum. Og þessi leki tvíþættur. Hann sérst hannaður til þess að koma höggi á pólitíska andstæðinga sína. Og hann hannaður til þess að hann hannaður til þess að taka niður hlutabréfaverð í þessu fyrirtæki sem að þá þá tekið úr lífeyrissjóðunum okkar, sem að þýðir að við höfum minni peninga, og þessna eins og ég sagði í næsta vídeó undan, þessna legg ég frekar til að fólk hætti að borga í hítsjóðuna heldur en í séreignarsparnaðinn. Og við munum sjá núna, mér skilst það að lögregla yfirmenn Vodafone eru hjá lögreglu, og í raun ætti þessi frétt að segja yfirmenn Vodafone hafi verið handteknir. Þetta svo augljóst, sko. Lekinn verulega umfangsmikill. Tyrkneskur hakkari og það eitthvað svona draugasaga. Þetta svo mikið kjaftaði. En þetta eldheit samsæriskenning. Við sjáum hvernig hlutabréfin í Vodafone fara á mánudags morgun. Það mun annarkvort styrkja eða veikja þessa samsæriskenningu mína. Og mér sýnist að það sé fyrrverandi aðstofamaður ráðherra sé ekki hér í góðum málum. Og það eru fleiri tengingar hana inn og þetta segir mér reyndar, þetta einstök meðmæli með Framsóknarflokknum, með Sigmundi Davíð. Ef að þetta glæpalið hatar Sigmund Davíð svona mikið út af lífinu, þá þetta bestu meðmæli í mínum huga sem hægt að gefa honum. Og þannig að ég vil senda kveðjur til þessa fólk sem verður fyrir þessari árás. Ég vil senda svona samúðarkveðjur, ég veit ekki hvað, eða sendi þeim hlýhug í þessum árásum. Og ég vona að þau þetta hverju verða fyrir þessu bítu, það Gunnar Bragi Sveinsson, Vigdís Hauksdóttir, Sigurður Ingi Jónsson og þetta fólk. Ég bara óskaði minnilega til hamingju með þessa árás. Og eins og ég sagði í síðasta vídeo að ef það væri ekki, það eru nokkrir framsóknarmenn sem hafa í gegnum tíðina verið alveg óþolandi spiltir. Og hvernig sem það að fyrir utan það telji þetta fólk vera að vinna mjög góða vinnu. Ég tel þetta Framsóknarfólk vera mjög gott fólk að mörgu leyti og ég vona að þið sjáið í gegnum þetta dirty trick, eins og við getum kannski kallað,
veit ekki hvort að pólitískt stríðverk sé og djúpt í árin að tekin en þetta lítur þannig út fyrir mér. Takk fyrir og bless.